Ahok lo nanglitum aphan ta, pu-an nang kelon kebak ason ta thekthedetlo, neli lam ta thek-o-e amat. Isi ning ke-oi bai lalo. Ning rong lo ning oi lo, aphrang pen nelitum ahok dak an itum atum lo. Bahai ni seta la bai kali he neli. Inut abang chetong un-e non. Seta an itum ningkan an pen ne pining pen ai ningkan kep ne ningkan krethrok ne dokok pu ma laso aphrang nelitum dukpik. Lang sok dam ne henlo huk pon an jihul. Parting pen lang chovan-e. Hem pen bong-et chevan pon lasi phule ta chevan lasi an itum nelitum aphan keduk. Kasu helo ave la tebok terai lolo chor piji. Harlung helo pajun-i mo ave lapu-an keduk. Neli hem atheng chevan pon lasi an itum ji an itum nim ta ave pongrep si an itum tun nelitum ji ho. Anke arve jang hot po chu thai avelo tun thai avelo. Anke non laso sar vang angbong hemi pali sar vanglo. Haso sar tang rap kang-o. Kasu nangnampi kanglo, puleng nampi kanglo. Anke laso sar anta mane nangponpi thudetlo. Manghu. O bai do. O bai do. Neke penap edam nangpu hadak pen transfer nangtoi-etlo. Mane koson ma pu. Nelitum ta chirun set Nepali sar anta non kedo hat bela mas kam on ta. Anke kasu harlung phule ripi kang-etlo barting hajar nelitum ning oi ruilo. Chirudun set hala nangponpi ta. Arong ke laso pen a school bon chek long ke nelitum ta phule phukok ta chihumri thekthedetlo, kopulo kejo padap school ave ante hem pen achelang ber thekpo. Amat vangvedet det long ke kasu harlung phule phukok nangbopi lap. Chihumri noi pu thekthelo nelitum ta. So school lang ba avelo sar ave pi kang nelitum lang are ko. Inghap cheklo. Amat ke ha sar Pius Hanse vang long ke o malo dak an itum tum pu nanglitum lo ma pu kelanglo sar pu vang-et tha pu. Latum bang o nanglitum phule phukok pangbo-et pu. Koson te nelitum pangbo-edetji aron ke. Sar ave thang ave. School ave ante nelitum hem chevan-et ta chonghu-et pu det pu bo. Ma school hem bikang-et long ke nelitum lang berek thelo sar pu. Chethan lo. Laso pen sar akeme nangvanpipo pu. Berson Kathar aphan vanlo. Laso pen neli ning arong olo nelitum. Anta phule phukok nelitum. Nepali sar nangpi kang ahormu an ajahak bolo ajahak an dolo. Laso sar aphan thanlo la lata. Sar Nepali si nangnampi kanglo sar pu chethanlo jalo ba mara avepin pulo. Phule karahi kasu nangvanpi laplo. Pen lang helo. An an thelo nelitum esok dam ta methang akam pu chepaduk detlo. Osomar aphan an pinai methang akam lo apot pu. Aruna pheda sar bang nangjenso lo. Ring nanghutpilo, ring ihut chot ta li hala ta nangvanpilo. Aro hapai ta nanglogai pilo, ma nelitum reng me-olo, non ba ma chehoklo. So sar aphan ning arong olo, chorolo. Amat non nangkechak lang, dak pen lang hadak nangponpipo dei. Nangponpipo dei pu ta, apai vanpo pu long ke. Non van tong te kujong si so sar aphan nangponpi detlo. Ke nelitum koson lo ning duk dedet. Chirung tung lo. So sar aphan nang neli ke dak an itum vek abang lo, neli men Karen Teron. Dak ningkan krethrok krephli lo nelitum an itum. Ha, kro sar do ahut pen lo an itum alon do ave nelitum si chini thailo aro non hem bon chek pu chot. Laso sar vang ahok lo table helo heno-et ha suhut. Akeng hong thom vet a table pu ke dak a school det la. Sar Berson chevang ne ba. Laso table akeng hong thom vet bo pu an lo nai pu ke. Seta non alangli methang kevang pen chobor-ilo jatlo. Field an teng ram-o non ke so sar vang pensi field an ta lang me-olo aro hem helo non osomar he. Osomar si pine lo kangni si ke-ithun-elo chair table mevekpik arlu ta ihum the non chabi neli long avedet. Pen an itum ahormu abang ke sar nangripi kang an non ta chabi do. Nanglitum langpon lang pulote neli chingthum dai lapu an lo lasi. Mepiklo laso sar amat nangponpi longle lasi. Hangsong pu seta nanglitum nelitum erong asok po kilu. Mat choningri ke nanglitum aphan lo. Lasi angsong asor aphan ta laso alam nangpale pitha. Tuliram aphan lo, hala Richard Tokbi aphan. Nanglitum laso alam nangpale pitha amat osomar det la ning ke-oi cholilo, nelitum an ta me kejang kejang an. Tumi kachiru set laso alam nangchipha. Amat neli ke lapu-an si choningri an chotlo. Pen dak an itum abang veklo nelitum ke. Laso sarung si vangve pulote osomar ke katikuk thulepo. Aphrang ason thakthak si ako. Aru nelitum ta kasarung ta pangbo-et lipo. Sar ave pun ya so hem ebon chek pu bo. Anke komo ma ne sar vang pun komatlo kasarung nari pu ba do la. Non ne kasu ta ongpik jo. Sar aphan nangpachirui thu. Aphu dia aphu tok abang di. Osomar kejui ahormu. Osomar kejui ahormu. To mane dak Waiterang LP School along la than abang aputhak lo he. Mane nelitum abang ke ning oi thektik lo lapen ke ning dukpik an mane laso sar kevang pen osomar atum mane la-an protiphulit kevan mane osomar atum aphan kethan kemum lapen ke non keter pu abang avepinlo. School ta ko-an non develop kevan mane osomar atum mane thek soilo. Mat ke non abang ke laso sar aphan mane kethek la-an kethan thek asar aphan jongsi dak pen nang transfer kejui pulote anke lahai osomar atum abang ke mane heno lapo mane la-an kethan thek la-an kethan kabujai thek abang ke nelitum abang ke anut kaprek aphan abang ke hok dam un-epinlo mane laso sar aphan abang ke muthote dak pen transfer longlelo labang nelitum ahin abang ke. Lapen jongsi nanglitum alam patepekdet pen along kaprek jongsi transfer jui pute nanglitum pen labangso school aphuthak pi puji. Oh, laso school aphuthak lalo, mane ladak ke laso school abang ke bonchek po. Lapen ke ladak teacher abang kethom mati di. Mat laso sar aphan transfer plot pulo tangte banghini dolang, la banghini asar aphan ta mane along kaprek transfer plot nangkok. Mane dak ke thansi than longlelo. Lapen non ladak Wilson Kathar pu alangli sa dak si thanbomlo sitame labangso sar kopi apu song tong do ne non? Non, laso sar non thanbom ke lake head sir. Head sir di. Lapen laso sar mane la-an kethan keme pen nelitum ta mane along kaprek kaprek school ta do-o. Sitame nelitum hapu-an ta toinde. Laso sar aphan mane la-an ining kethe mane osomar aphan kethan kabujai la-an kethek apotsi nelitum ta la-an ning mane akha pen ladak si nangchotoidun laplo pen non damtang ningkan ko-an pen ya phit an abang ke student ta ave, lasi school lapen school ta la-an develop ave. Non laso sar vanglo pu pen ke so school la develop-olo lapen ke osomar ta ongpiklo, bang pharo phli abat do. Labangso school kedo kopi arong lo ne? Lake koson Langparpan, Ronghang arong. Ronghang arong. Non labangso la Wilson Kathar pu kethanbom school along abang labang LP school lo ne, ME school lo ne? LP school. English LP school. Lapen hala banghini atum ta do pu, hala banghini atum ta arnivang dak class vangbom titi ma la? Vangbom. Tame laso sar abang attend nai. Pini 2 nong Langparpan Waiterang LP School along press meet chopha nangkok alam ke ning kangsamse achopaklang nangkok ke damtang ningkan hini aphrang ke laso school along sar kememe pen ajok school along ta student banghini kethom anvet puthot sar keme nangji pu pen sar Wilson Kathar vang pen Waiterang LP School along nangkelarplotlo. Aphrang ke bangphli student, non ke sar Wilson vang pen student bang pharo isi sose an dolo. Amat non abang ke sar nanglarplot amat rong asor lapen osomar anta manghupronglo. Ajo bulu asonsi lasi nanglitum kethe keding atum sar Doctor Tuliram Ronghang lapen sar Richard Tokbi aphan choningri lo netum rat atum, lasi puthot sar Wilson aphan si kenang keji aphan choningrilo. Ahok lo sorkar aron ke dolo. Bonsita netum ke so asar si kenangpuji pusi alanglitum Doctor Tuliram Ronghang atum aphan kenangji.